leh, a shu hk'aˬ lo g'a liˇ g'a laˇ kaꞈ ngaˇ te k'oˆ la teˇ g'aˇ hteˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a sheˍ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi yaˇ chi hk'o dawˇ mawˇ ve maˇ mvuh sheˍ te teˇ hkawˇ kaꞈ a yoˬ mehˍ leh, hk'e te ve, a nyi viˉ awˬ yanˇ vaiˇ sheˍ awˬ, shaˍ hpaˇ ngaˇ hk'aw sheˍ awˬ yanˇ te leh, hk'aw suh lo ve sheˍ vaiˇ jaˇ mehˍ. Leh hk'e pa taw leh, ve pa taw leh, a nyi awˬ yanˇ maˇ cawˬ taˇ heˍ, teˇ hkawˇ kaꞈ a yoˬ. Hk'e daꞈ gaˇ ve G'uiˬsha nyi haꞈ ha sheˍ awˬ bon jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yaˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh, nawˬ chehˇ sha mehˍ sha sheˍ le G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ a heˆ mehˍ. Leh a htoꞈ kaꞈ ngaˇ te le G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ a heˆ mehˍ. A nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ caˉ te dawˇ chehˇ nyi htaˇ lo maˇ shuˍ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ a sheˍ maˇ shuˍ taˇ sheˍ a nyi shiˍ chehˇ yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e hk'e pa taw leh yaˇ nyi, a nyi Laˇ huˍ yaˇ, g'uˇ yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ leh chehˇ sha mehˍ sha tuˬ leh G'uiˬsha bon naꞈ tuˬ a nyi, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh le leh, yaꞈ shawˍ liˇ hpu nehˉ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ le, hk'e ve G'uiˬsha nyi maˍ a sheˍ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ venˇ baˬ cawˇ ve pa taw leh ponˬ tuˬ G'uiˬsha nyi awˬ hk'aˇ g'uˇ laꞈ sheˍ mehˍ. Hk'e chi ve ha a nyi yehˇ leh a nyi g'aw leh, na leh a shaꞈ te leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha ve awˬ shiˍ yanˇ hkiˬ daꞈ sheˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehˇ g'a tuˬ a nyi, G'uiˬsha piˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, bon lawˬ shaˍ, teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ a nyi te k'ai tuˬ G'uiˬsha shehˍ k'ai tuˬ bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ kaˇ pehˇ jaˇ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ shiˍ maˇ nawˬ haꞈ shaˍ leh haꞈ shaꞈ teꞈ tcuh sheˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceh maˇ yaˇ. Ngaˬ hui a shu miˇ hk'aˇ kaꞈ cawˇ a sheˍ g'a te laˬ haˉ leh g'a jiˇ g'a laˇ k'o a piˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ liˇ g'a geh leh leh hpaw htaˇ nawˬ bon naꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Ca leh awˬ suhˍ hpawˇ yaˇ nyi a taˍ leh awˬ suhˍ teˇ hkawꞈ yaˇ nyi awˬ yaˇ hk'a gaˇ nawˬ bon naꞈ a sheˍ. Tawꞈ shiˍ tcuhˇ chehˇ awˬ ceuˬ g'a leh G'uiˬsha nawˬ bon chehˇ-oˬ, teˇ ceuˬ le nawˬ yaˇ nawˬ duˬ nawˬ haꞈ kaꞈ jaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'e maˇ g'a tuˬ le a, nawˬ a ca ka leh gaˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ shawˍ yanˇ chi hk'aw lo liꞈ hpu nehˉ g'aw leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ te htaˇ kuˉ paˍ kuˉ ma leh na paˍ na ma hk'a peu-eˬ htaꞈ le nawˬ pa hpu chehˇ leh shiˍ ka chehˇ leh gaˬ a sheˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ te yanˇ htaˇ hk'aw lo tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ te yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw doˆ kehˬ la ca hpehˇ g'a tuˬ, nawˬ shiˍ ka chehˇ ka leh gaˬ tuˬ yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e liꞈ hpu haꞈ a nyi g'aw chi teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, liꞈ hpu a nyi maˍ a yeˇ mehˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chi chaw yaˇ venˇ baˬ yaˇ leh k'oˆ shehˍ pa taw leh venˇ baˬ ponˬ tuˬ G'uiˬsha nyi awˬ hk'aˇ g'aw laˬ sheˍ. Nyi hk'e te ve, nawˬ venˇ baˬ ponˬ hawˬ nyi hk'e te ve lehˬ, daꞈ chi yawˇ ve awˬ yaˇ duˬ leh yawˇ shawˍ la leh k'oˆ chi G'uiˬsha nyi a g'aw laˬ sheˍ mehˍ awˬ hk'aˇ. Mvuhˇ hk'e maˇ heˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve liꞈ hpu a leh maˍ te yanˇ htaˇ, yawˇ a lehˬ venˇ baˬ yaˇ leh, mvuhˇ naw hk'aw geh tuˬ leh k'oˆ chi yaˇ. Hk'e pa taw leh, yawˇ a nyi a k'awꞈ maˍ sheˍ g'awˬ chi hk'e te mehˍ, hk'e te ve daꞈ hawˇ mehˍ, oˇ sheˍ hk'e te ve ngaˬ ve yaˇ leh ngaˬ shawˍ sheˍ mehˍ, oˇ sheˍ haꞈ a nyi dawˇ g'awˬ chehˇ chi yaˇ-oˬ leh. Oˇ hk'e liꞈ hpu yaꞈ shawˍ ve awˬ leh ngaˇ maˇ leh cawˇ sheˍ yaˇ leh chi ve a nyi g'awˬ g'awˬ leh dawˇ g'awˬ a, yaꞈ nyi a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ g'a leh venˇ baˬ ponˬ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, htaiˍ hkawˇ shehˍ g'a gaˇ yaˇ. Hk'e ve a nyi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ te yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve ngaˬ a shaꞈ teꞈ cawˇ chehˇ-oˬ ve lehˬ, ngaˬ venˇ baˬ G'uiˬsha geh lawˬ hpehˇ piˇ yaˇ venˇ baˬ maˇ cawˬ a le dawˇ sheˍ. Maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Ngaˬ G'uiˬsha geh venˇ baˬ lawˬ hpehˇ piˇ yaˇ venˇ baˬ maˇ cawˬ ve sheˍ dawˇ hk'aˇ teˇ yanˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Awˬ lawn ve a htoꞈ pa taw le, dawˇ chi le hpiˇ sheˍ ceh. Hk'e pa taw leh a nyi dawˇ sheˍ yaˇ dawˇ yaˇ hk'aˬ htaˇ le. Hk'e pa taw leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ venˇ baˬ lawˬ hpehˇ awˬ caˉ taˍ chehˇ ve chi a k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ. Awˬ lawn ve a nyi dawˇ sheˍ yaˇ hehˉ pa taw leh te sheˍ yaˇ maˇ heˆ, dawˇ sheˍ yaˇ yaˇ. Hk'e pa taw leh, hk'e k'oˆ e pa taw leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ venˇ baˬ lawˬ hpehˇ awˬ caˉ taˍ chehˇ ve dawˇ chehˇ g'uˇ sheˍ mehˍ. Hk'e a nyi a htoꞈ te te le G'uiˬsha-oˬ gaˬ mehˍ g'uˇ sheˍ leh, nawˬ teˇ kaꞈ mvuhˇ kaꞈ kaꞈ te G'uiˬsha-oˬ gaˬ mehˍ. Hk'e a htoꞈ te le G'uiˬsha awˬ lawn g'a taˍ sheˍ mehˍ. Hk'e hteˇ awˬ lawn ve a nyi g'a te sheˍ-oˬ leh, Liꞈ hpu teˇ maˇ awˬ lawn teˇ maˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, g'awˬ shaˍ Liꞈ hpu teˇ maˇ haꞈ g'awˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 7 maˇ 1 tehꞈ 2 awˬ hk'aw lo g'awˬ a lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 7 maˇ 1 tehꞈ 2 awˬ hk'aw lo, chi g'awˬ chaw yaˇ chaw chaw yaˇ venˇ baˬ taˍ daꞈ sheˍ. Chaw yaˇ chaw chaw yaˇ venˇ baˬ taˍ daꞈ ve, G'uiˬsha liˇ maˇ cawˇ sheˍ mehˍ. Awˬ lawn ve, nawˬ liˇ venˇ baˬ ponˬ gaˇ, ngaˬ liˇ venˇ baˬ ponˬ gaˇ. Hk'e ve, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ venˇ baˬ taˍ daꞈ te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha liˇ taˍ sheˍ hpaˇ ve ha yawˇ k'awꞈ taˍ ceˇ. Hk'e ve nawˬ ha ngaˬ ha G'uiˬsha venˇ baˬ taˍ tuˬ maˇ nyi maˇ heˆ gaˇ-oˬ. Htaiˍ hkawˇ chehˇ g'a gaˇ yaˇ chaw hk'a piˇ ve. Hk'e ve, chaw yaˇ yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ chaw yiˇ haꞈ venˇ baˬ taˍ daꞈ te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e k'oˆ la ve, chi ve chaw yaˇ nawˬ k'oˆ maˍ heˆ ve mehˍ, G'uiˬsha mehˍ nawˬ k'oˆ maˍ heˆ lehˬ. Hk'e pa taw leh awˬ lawn teˇ hk'aw hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 7 1 hk'aw hk'e k'oˆ sheˍ, Do not judge others, so that God will not judge you. na g'a cawˇ leh, nawˬ shu haꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ ceh. Oˇ hk'e ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ ceh. Hk'e pa taw leh nawˬ haꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ tuˬ nawˬ liˇ maˇ heˆ gaˇ, ngaˬ liˇ maˇ heˆ gaˇ. Oˇ hk'e teˇ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo nawˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ, nawˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ nawˬ heˆ gaˇ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ gaˇ teˇ g'aˇ leh, maˇ heˆ gaˇ ve nawˬ liˇ shu teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ g'a taˍ ceh. Hk'e k'oˆ sheˍ meh. Hk'e pa taw leh, ngaˬ awˬ shu haꞈ venˇbaˆ taˍ hk'e le G'uiˬsha ngaˬ venˇbaˆ maˇ taˍ sheˍ, ngaˬ heˆ gaˇ sheˍ. Awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ hawˬ. Taˇ ca tcuh sheˍ g'oˇ chi awˬ lo piˍ lo yawˇ tcuh yawˇ hk'a hk'a hpaˍ ceh. Leh hk'e awˬ nuˇ a nyi teꞈ htawˇ ve mawˬ tuˬ yaˇ oˬ leh, For God will judge you in the same way you judge others. G'uiˬsha nawˬ haꞈ suh jehˇ leh venˇbaˆ taˍ sheˍ mawˬ, nawˬ shu haꞈ taˍ sheˍ hk'a hpaˍ ceh meh. Nawˬ shu haꞈ taˍ sheˍ awˬ viˉ nuˉ taˍ sheˍ hk'e le G'uiˬsha nawˬ haꞈ awˬ viˉ nehˉ taˍ sheˍ leh dawˇ sheˍ laˇ. Maˇ heˆ awˬ ceh, taˇ ca tcuh hk'a hk'a hpaˍ ceh. Shu haꞈ nawˬ awˬ diˬ nuˉ taˍ ve G'uiˬsha liˇ nawˬ awˬ diˬ nuˉ taˍ sheˍ. Hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ leh hk'e pa taw leh shu haꞈ ceh taˍ ve G'uiˬsha liˇ nawˬ haꞈ ceh taˍ sheˍ. Shu nawˬ shu haꞈ teˇ g'aˇ teˇ chaw leh maˇ taˍ ve G'uiˬsha liˇ nawˬ venˇbaˆ maˇ taˍ. Hk'e k'oˆ sheˍ meh. Hk'e pa taw leh nawˬ ngaˬ shu maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ venˇbaˆ taˍ sheˍ maˇ heˆ gaˇ ve nawˬ liˇ shu haꞈ maˇ g'a taˍ hk'aw meh leh k'oˆ leh k'oˆ sheˍ lawˬ leh, And he will apply to you the same rule that you apply to others. Shu nawˬ shu haꞈ hkawehˇ te ve laˬ le, shu liˇ nawˬ k'o hk'e k'awꞈ te hk'aw to ceh. Hk'e pa taw leh chi k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, lo piˍ lo yawˇ ehˉ tcuh sheˍ ve leh awˬ liˇ maˇ cawˬ meh. Tawˇ tawˇ kanˉ ve meh. Lo piˍ lo yawˇ ehˉ tcuh ve yoˬ. Aˬ miˍ htaˇ nawˬ shu chaw mawˇ te te mawˬ dawˬ sheˍ leh, miˇ ca tcuh ve tawˇ tawˇ kanˉ heˆ ve leh, tawˇ miˇ leh hteˇ leh ve tawˇ tawˇ kanˉ suhˍ sheˍ. Hk'e pa taw leh, Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ lo piˍ lo yawˇ ehˉ tcuh sheˍ ve sheˍ, shu nawˬ haꞈ hkawˇ te taˍ le shu liˇ nawˬ hk'e te k'awꞈ taˍ lawˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ lawˬ leh. Hk'e pa taw leh, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ venˇbaˆ taˍ jaˇ sheˍ, nyi hk'aˇ suh jaˇ leh dawˇ sheˍ. Nawˬ nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha liˇ nawˬ venˇbaˆ taˍ sheˍ, nawˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh sheˍ nawˬ heˆ gaˇ laˇ, maˇ heˆ gaˇ hawˬ leh hk'e pa taw leh shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ lawˬ k'oˆ leh G'uiˬsha nyi maˍ chehˇ sheˍ meh leh chaw yaˇ chaw yaˇ venˇbaˆ maˇ g'a taˍ daꞈ tuˬ. A kuˬ piˇ chi liˇ lehˬ ve teˇ kaꞈ teˇ maˇ liˇ ngawˬ shaˍ leh, a kuˬ piˇ chi liˇ 19, 17 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ, chi teˇ maˇ liˇ. Oˇ hk'e yaˇ nyi ve awˬ lawn dawˇ ngawˬ cuˇ awˬ leh, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ awˬ chawˇ te daꞈ g'a tuˬ, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ ha daꞈ pehˇ daꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ. 17 awˬ hk'aw lo leh, Do not bear a grudge against others, but settle your difference with them, so that you will not commit a sin because of them. Teˇ pawˆ pawˆ ve chaw yaˇ sheˍ shu ha caˇ sheˍ awˬ cawˬ sheˍ. Shu ha caˇ sheˍ cawˬ chi ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ pa taw leh caˇ sheˍ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ ha te maˇ cawˇ sheˍ pa taw leh caˇ sheˍ le hpehꞈ sheˍ. Nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ shu ha te maˇ cawˇ pa taw leh caˇ sheˍ le hpehꞈ sheˍ. Chaw yaˇ chaw chaw yaˇ caˇ daꞈ cawˬ haw. Awˬ lawn lo awˬ suhˍ shaˍ pawehˇ pa taw leh meh. Oˇ ve hpehꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ pa taw le oˇ ve, oˇ ve awˬ lawn haꞈ dawˇ ngawˬ leh kehˬ hk'aiˍ ceˇ. A htoꞈ pa taw leh different hpehꞈ sheˍ, nawˬ ha yuˬ maˇ g'a ceˇ, leh nawˬ te awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu ha yuˬ maˇ g'a ceˇ, awˬ ceuˬ chi hpaˍ haꞈ dawˇ ngawˬ leh kehˬ hk'aiˍ cawˇ sheˍ meh. Oˇ hk'e maˇ heˆ ve, different hpehꞈ chi ve haꞈ pa taw leh nawˬ liˇ venˇbaˆ peuˬ geh yaˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e k'oˆ sheˍ leh, hk'e ve hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ leh, chaw teˇ g'aˇ haꞈ liˇ nawˬ maˇ g'a caˇ ceˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ nyi ma maˇ cawˇ kiˇ cawˇ chehˇ ve awˬ lawn oˇ ve haꞈ pa taw, nawˬ venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ yawˇ haꞈ kawˆ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te-oˬ ceˇ. Chaw yaˇ chaw chaw yaˇ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve peace kawˆ hpehꞈ tuˬ g'a hpehꞈ hk'aiˉ meh. Oˇ hk'e maˇ heˆ ve, venˇbaˆ awˬ laˇ ve yoˬ. Liˇ leh, naˍ baˆ hk'aw lo a miˍ k'oˆ kiˇ ve g'a te g'a hehˉ te ve, venˇbaˆ awˬ g'a te maˇ g'a laˇ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ lawˬ. Hk'e ve, a htoꞈ pa taw leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ chi ve haꞈ different ve haꞈ, kawˆ cawˇ kawˆ dawˬ haꞈ tuˬ, oˇ ve haꞈ cuˇ caˇ leh g'a te lawˬ ceˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ ve nyi a g'a commit venˇbaˆ cawˇ sheˍ leh k'oˆ sheˍ leh, G'uiˬsha nyi hk'e k'oˆ maˇ heˆ sheˍ yaˇ oˬ. Oˇ hk'e awˬ nu teˇ maˇ Yeˍraˍmiˆ liꞈ 7 maˇ 5 teˇ maˇ leh 7 maˇ teˇ maˇ hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ leh, chaw yaˇ a shaꞈ teˇ htaꞈ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. Change the way you are living and stop doing the things you are doing. Be fair in your treatment with one another. Nawˬ heh chehˇ cheˇ, cawˬ cheˇ, te cheˇ, dawˇ cheˇ, teˇ hpaˍ haꞈ kawˆ paˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ haꞈ teˇ g'aˇ haꞈ kaꞈ daꞈ-oˬ. Nawˬ ngaˬ miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ sheˍ teꞈ sheˍ caˇ sheˍ dawˇ sheˍ k'oˆ sheˍ yaw sheˍ, G'uiˬsha g'uiˬ ma cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ k'awꞈ paˍ hk'a ceh. Yaˇ nyi awˬ nawˬ ngaˬ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ leh chehˇ pa taw leh, teꞈ chi liˇ maˇ hawˍ daꞈ mehˍ. K'oˆ sheˍ caˇ sheˍ dawˇ chi liˇ maˇ hawˍ daꞈ lehˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ k'awꞈ paˍ hk'a ceh. A htoꞈ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha g'uiˬ ma cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve k'awꞈ paˍ hk'a ve yoˬ. Nawˬ hk'e awˬ piˍ a sawˉ e lo ve nehˬ hteˇ maˬ hteˇ lo ve, dawˇ pawˆ sheˍ leh a meh htaˇ hk'a g'a yehˇ taˇ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ yoˬ. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve lehˬ, sinful nature ve teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ leh, yaˇ nyi htaˇ hk'a g'a ngaˇ bon yaˇ bon yaˇ bon yaˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Hk'e awˬ nuˉ hk'e k'oˆ sheˍ leh, If you change, I will let you go on living here in the land which I give your ancestors as a permanent possession. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'e k'oˆ maˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ sheˍ maˇ cawˇ sheˍ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ hk'e k'oˆ maˍ ve lehˬ, nawˬ hui teꞈ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ paˍ hk'a mehˍ lehˬ, a meh leh hpehꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ haw mehˍ lehˬ, oˇ hk'e te ve, nawˬ hui awˬ ceuˬ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yawˇ maˇ cawˇ sheˍ paˍ hk'a ve ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ nawˬ puˉ nawˬ piˍ htaꞈ piˇ laˬ sheˍ miˬguiˬ hk'aw lo nawˬ hui a chehˇ tcuh lawˬ leh k'oˆ sheˍ leh, awˬ puˉ awˬ piˍ a piˇ laˬ sheˍ k'oˆ chi, G'uiˬsha Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a piˇ laˬ sheˍ, a shu htaˇ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˬ sheˍ ve, haꞈ awˬ ti ve lo nawˬ hui a chehˇ tcuh leh k'oˆ leh, G'uiˬsha hk'e k'oˆ maˍ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'e yaˇ nyi liꞈ hpu chehˇ ngaw te htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ maˍ ve laˇ? Maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ maˍ ve yoˬ. A nyi ve a shaꞈ teꞈ sheˍ maˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo cawˇ sheˍ teˇ hpaˍ shawˍ paˍ hk'a ve mehˍ. Lehˬ, shu a caˇ, shu a hkawehˇ, shu a beˬ chehˇ ve, laiˉ teˇ laiˉ yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai teˇ hpaˍ shawˍ paˍ hk'a ceh, hk'e hk'e ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon awˬ shiˍ teˇ hpaˍ naˍ lawˬ. Hk'e ve k'o htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve ancestor teˇ hpaˍ chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ meh chehˇ sheˍ g'awˬ, Middle East a meh awˬ ti yaˇ. Hk'e le yaˇ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ, nawˬ ve ngaˬ ve hpaˍ meh US hk'aw hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e pa taw a nyi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha maˇ cawˇ ceh te chehˇ ve, teˇ nyi G'uiˬsha hkawehˇ te tuˬ leh, nawˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ lo yuˬ k'ai tuˬ naˍ nyi maˇ shiˍ leh, hk'e ve G'uiˬsha yawˇ nyi ma maˇ cawˇ yawˇ ceh hpehꞈ sheˍ ve, G'uiˬsha sheˍ fawˉ mehˍ sheˍ g'a ve chi mehˍ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo mehˍ. Hk'e pa taw leh a nyi shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ lawˬ leh, nawˬ hui teꞈ chi chehˇ chi cawˇ chi kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha g'uiˬ maˇ cawˇ yawˇ ceh htaꞈ paˍ hk'a leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ sheˍ, haꞈ kaˍ daꞈ sheˍ cawˬ ve ceh. Miˬguiˬ hk'oˆ a lo chaw haꞈ kaˍ daꞈ sheˍ cawˬ ve, chaw tehꞈ laꞈ g'aˇ k'oˆ meh laˇ. Yaˇ miˇ haꞈ yawˇ awˬ pa ve kanˉ kaꞈ te viˇ gaˇ jaˇ ve. Hk'e yaˇ nyi haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ sheˍ haꞈ kaˍ daꞈ cawˬ ve, a htoꞈ teˇ ceuˬ kanˉ cawˬ le, a htoꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ le oˇ le, gaˬ la oˇ le leh k'oˆ leh k'oˆ a lawˬ. Haꞈ kaˍ daꞈ sheˍ maˇ cawˬ sheˍ pa taw leh, a htoꞈ teˇ ceuˬ kanˉ te le, teˇ g'aˇ leh ngawˬ lawˇ ngawˬ lawˇ awˬ naˍ awˬ nu te sheˍ, hk'e te sheˍ tcuh kiˇ awˬ haꞈ kaˍ daꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Haꞈ kaˍ daꞈ cawˬ ve a htoꞈ liˇ gaˬ gaˇ le mehˍ. Nawˬ nawˬ ve nawˬ na laˇ mvuhˇ chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ, htaiˇ mvuhˇ chehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ kaˍ laˇ. Haꞈ kaˍ ve pa taw leh nawˬ hpu shaˉ te sheˍ ve mehˍ laˇ. Lehˬ oˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve tuˬ, chehˇ sha miˬ sha ve tuˬ, lehˬ hpehꞈ sha ve tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ kaˍ ve pa taw leh shuˍ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ kaˍ daꞈ cawˬ ve yaˇ nyi, vaꞈ shaˉ leh biˇ laˇ hoꞈ bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo hkawehˇ te tuˬ leh teˇ shawˉ bon shehˍ hpaw g'a lawˬ lawˬ. A nyi ve mehˆ beuꞈ tuˬ ngawˬ ve, teˇ pawˆ bon lawˬ ve teˇ leh ngaˇ chi kehˬ nyi ma g'a haw. Yaꞈ hk'e ve teˇ shawˉ bon shehˍ hpaw teˇ paˇ hpaˇ ve hk'e taw g'a lawˬ lawˬ. Awˬ lawn ve haꞈ kaˍ daꞈ sheˍ yawˇ k'ai ve pa taw leh, yaˇ nyi bon yehˬ cawˇ laˇ sheˍ yawˇ g'a nuˇ yaˇ shuˍ laˇ sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw G'uiˬsha nyi a maˍ te htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ kaˍ daꞈ neˬ chi ve pehˬ ve biˇ ve ceh. OK, hk'e pa taw nawˬ le teˇ kaꞈ ngawˬ shaˍ leh, Yaˍkoˆ liꞈ awˇ teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ hpehꞈ k'oˆ sheˍ lawˬ. Yaˍkoˆ liꞈ awˇ teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo leh, God is the only lawgiver and judge. He alone can save and destroy. Who do you think you are to judge someone else? Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ bon liˇ shiˍ hk'aˇ pehꞈ shehˍ hpaˇ, daꞈ chi maˇ daꞈ chi awˬ liˇ caˉ tanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yawˇ leh ceh. Daꞈ chi awˬ liˇ liˇ G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ ceh, suh jehˇ shehˍ hpaˇ liˇ G'uiˬsha yawˇ ceh. Miˬguiˬ hk'oˆ a suh jehˇ sheˍ chaw yaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ a suh jehˇ chaw haꞈ suh jehˇ teˇ g'aˇ haw. Hkeh liˇ co haꞈ suh jehˇ te maˇ g'a. Chaw yaˇ awˬ suhˍ shaˍ suh jehˇ leh dawˇ ve teˇ g'aˇ haw. Hkeh liˇ co haꞈ dawˇ ve maˇ g'a. Hk'e pa taw leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ te laˬ shehˍ hpaˇ awˬ lehˬ, suh jehˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ a cawˬ sheˍ yaˇ. Yawˇ lehˬ ponˬ piˇ tuˬ liˇ, te luˬ tuˬ liˇ kanˇ paˍ cawˬ sheˍ yaˇ ceh. Hk'e te leh, yawˇ awˬ pa awˬ kiˍ chehˇ sheˍ chaw, awˬ hk'oˆ awˬ venˇ baˆ taˍ sheˍ chaw, nawˬ lehˬ hkawehˇ hkeh ve chaw le ceh. Awˬ chawˇ awˬ pa haꞈ venˇ baˆ taˍ sheˍ chaw, Nawˬ hkawehˇ hkeh hk'awꞈ ve chaw le. Deˇ ehˉ mehˍ chi G'uiˬsha. Who do you think you are? G'uiˬsha te leh, hk'e pa taw leh nawˬ hkawehˇ hkeh hk'awꞈ ve chaw le. Tawˇ hkawˇ nyi chi G'uiˬsha k'oˆ ve hehnˇ chi tawˇ hkawˇ chi g'awˬ k'oˆ gaˇ ce yoˬ. Nawˬ lehˬ chaw maˇ daꞈ ve chaw te g'a leh k'oˆ leh, uˉ shehˇ chi a shuˍ ve ce mehˍ. Hk'e pa taw nyi shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ mehˍ, bon yaˇ shiˍ yaˇ hpehꞈ ce, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh mehˍ awˬ liˇ te shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh mehˍ suhˍ jehˇ shehˍ hpaˇ, awˬ nu maˬ naˉ cuˬ ha suhˍ jehˇ ce teˇ g'aˇ leh maˇ cawˬ. Lehˬ te maˇ g'a. Hk'e ve G'uiˬsha yawˇ ga shehˍ hpaˇ leh yawˇ, lehˬ awˬ bon nehˬ na shehˍ hpaˇ leh yawˇ, jeˬ yanˍ shehˍ hpaˇ leh yawˇ, lehˬ k'oˆ leh k'oˆ a sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh, nawˬ a shu chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve leh k'oˆ leh, a nyi a teˇ maˬ a sheˍ mehˍ lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ Roˉmaꞈ liꞈ nyiˇ teˇ leh shehˍ leh hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ lehˬ, chi teˇ maˬ nyi g'awˇ shaˍ. Do you, my friends, pass judgment on others? You have no excuse at all, whoever you are. For when you judge others and then do the same thing which they do, you condemn yourself. Chaw teˇ g'aˇ hpaˇ shu haꞈ venˇbaˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a shu hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ, nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ venˇbaˆ taˍ ve ce. Miˬguiˬ chaw yaˇ a shu haꞈ venˇbaˆ taˍ ve, ngaˬ chi hk'e te chi nyi ma maˇ cawˇ leh te sheˍ co-e sheˍ yaˇ, hkiˬ sheˍ teˇ cawˬ ve sheˍ mehˍ leh teˇ pawˆ pawˆ ve chaw yaˇ ce. Hk'e le nawˬ hk'e te ve, nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ, nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ nawˬ k'awꞈ hkiˬ sheˍ, nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ nawˬ haꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ sheˍ, hk'e k'oˆ ve mehˍ G'uiˬsha. Hk'e pa taw leh, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'oˆ ve lehˬ, shu a laˇ nawˬ te biˇ ve nawˬ chi shehˍ leh k'awꞈ chehˇ ve ce. Nawˬ shu haꞈ venˇbaˆ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ haꞈ venˇbaˆ taˍ ce, nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ venˇbaˆ taˍ ce. Ngaˬ dawˇ sheˍ ngaˬ hk'a k'oˆ mehˍ venˇbaˆ maˇ taˍ leh dawˇ sheˍ a shu le. Ngaˬ shu a teˇ te a htaˇ ngaˬ hk'a k'oˆ mehˍ venˇbaˆ maˇ taˍ, ngaˬ cawˇ jaˇ sheˍ leh dawˇ sheˍ hk'e liˇ maˇ heˆ lawˬ liˇ hpu hk'aw mawˇ sheˍ. Nawˬ shu venˇbaˆ taˍ ve, you condemn yourself ve sheˍ mehˍ. Nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ nawˬ te luˬ te shiˍ yoˬ ve. Hk'e pa taw leh a shu miˇ hk'aˇ awˬ to miˇ hk'aˇ ve, maˇ g'a te luˬ maˇ g'a te shiˍ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ sheˍ lawˬ lehˬ, liˇ hpu a nyi maˍ a sheˍ. Shu shu leh leh k'oˆ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ heˆ lo mehˍ. Shu a k'oˆ ve, nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ condemn te sheˍ. Nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ shu luˬ tuˬ shiˍ tuˬ te sheˍ lawˬ leh k'oˆ leh, liˇ hpu a nyi a k'oˆ maˍ sheˍ sheˍ lawˬ. Oˇ hk'e ve nawˬ liˇ k'awꞈ mehˍ laˇ, ngaˬ liˇ k'awꞈ a shu liˇ k'awꞈ. Hk'e pa taw leh ngaˬ awˬ daꞈ gaˇ te luˬ te shiˍ maˇ g'a hkanˍ gaˇ leh k'oˆ leh nawˬ liˇ chi hk'e dawˇ tuˬ yaˇ. Hk'e pa taw leh shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ sheˍ lawˬ leh hpu a nyi haꞈ hk'aˬ nehˉ leh maˍ sheˍ sheˍ mehˍ, hk'e le hk'e k'oˆ maˍ sheˍ mehˍ. Awˬ lawn ve G'uiˬsha chaw yaˇ haꞈ k'ai pa taw leh, Hpeˇ maˍ liˇ nyiˇ chi teˇ hk'aw lo teˇ kaˇ hk'e k'oˆ sheˍ haꞈ ngawˬ a le leh, Hpeˇ maˍ liˇ kaˍ naˉ maˇ nyi kaˍ naˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve yoˬ. Don't be afraid of anything you are about to suffer. Taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ gaˇ ce. Nawˬ g'a toˇ g'a hkanˍ tuˬ ce teˇ hpaˍ haꞈ. Listen, na ve sheˍ mehˍ. The devil will put you to the test by having some of you thrown into prison, and your trouble will last 10 days. Be faithful to me, even if you means death, and you will give your life as your price of victory. Teˇ pawˆ pawˆ e bon yaˇ shiˍ yaˇ oˇ chehˇ le, yonˍ ce oˇ chehˇ le, naˍ manˇ naw ma awˬ hk'aw lo gaˇ ve, ponˬ tuˬ te sheˍ mehˍ. G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ sheˍ le, ponˬ tuˬ te ve sheˍ. Hk'e ve, G'uiˬsha hkawehˇ k'oˆ le g'awˇ ve, yawˇ ve awˬ yanˇ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ g'awˇ nyi teˇ maˬ heˆ taˇ kawˆ mehˍ. A htoꞈ teˇ ceuˬ g'a hpuiˇ taˇ kawˆ leh k'oˆ sheˍ leh, teˇ pawˆ pawˆ ve G'uiˬsha neˇ haiˬ a liˇ cuˇ leh nawˬ haꞈ htehˇ shiˍ te ngawˬ sheˍ le hpehꞈ g'a sheˍ ce. Htawnˍ hk'aw liˇ baˆ kiˬ g'a sheˍ. Hk'e ve baˆ haˉ leh ce liˇ tawˆ ve sheˍ. Hk'e liˇ oˇ ve teˇ htawˇ teˇ yanˇ 10 nyi hk'e taw leh ce. 10 nyi hk'e taw leh, hk'e pa taw leh awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ faithful te leh yawˇ yonˍ chi teˇ maˬ yiˇ jaˇ chehˇ ve, nawˬ hk'e te ve, nawˬ g'a suh chi maˇ k'oˆ, nawˬ ve cawˬ haꞈ haꞈ G'uiˬsha g'a tcuh ve leh mvuhˇ naw ma laꞈ shawnˍ chi oˇ cawˬ pehˬ tuˬ ce. Suh chi naˇ chi hkanˍ g'aˇ chi yonˍ chi hk'e taw taw ve haˉ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ neˇ nawˬ hk'e k'oˆ laˇ ve mehˍ. Nawˬ ve suh chi g'aˇ hehˉ pa taw leh, yawˇ mvuhˇ naw ma lo shiˍ oˇ cawˬ haꞈ kawˆ htehˍ tuˬ leh k'oˆ ce, hk'e k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e yaˇ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ nyi hk'e te k'oˆ miˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ trouble nawˬ te leh g'a suh g'a naˇ g'a hkanˍ tuˬ ceuˬ nawˬ chi g'a ve hk'e te tuˬ le, hkanˍ g'aˇ ve lo laˬ. Oˇ ve g'aˇ tuˬ Liꞈ hpu yaˇ nyi a nyi a maˍ a heˆ. Oˇ hk'e ve, nawˬ oˇ hk'e te leh g'a tuˬ g'a hkanˍ leh g'a suh te yanˇ htaˇ, nawˬ ve cawˬ haꞈ mvuhˇ naw ma lo neˇ nawˬ G'uiˬsha yawˇ shiˍ oˇ cawˬ cawˬ leh k'oˆ leh k'oˆ maˇ laˇ sheˍ. Chi ve yaˇ hehˉ k'oˆ la htaˇ, lehˬ, oˇ ve Chaw leh g'aˇ liꞈ hpu pehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ dawˇ ve sheˍ, Yeˍsuˆ laˇ k'oˆ teˇ hpaˍ le, Hkaˍnanˍ ve suh piˇ ve k'o teˇ hpaˍ, yawˇ heˆ yonˍ yeˬ jaˇ ve pa taw leh, suh sheˍ, g'a tuˬ g'a hkanˍ sheˍ. Co ha leh leh paˍ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ leh ka te yeˬ leh hkanˍ suh ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma lehˬ G'uiˬsha ve awˬ shiˍ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, a meh teꞈ kuˇ chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh liꞈ hpu a nyi maˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Okay, the last one, teꞈ kuˇ chi lawˬ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ naˉ nyi ma awˬ leh, kaꞈ naˉ nyi teˇ chi shehˍ leh teˇ chi k'awˇ leh awˬ hk'aw lo teꞈ kuˇ sheˍ yaˇ-oˬ. So then, let us stop judging one another. Instead, you should decide never to do anything that you may others stumble or fall into sin. Teˇ chi shehˍ leh awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw leh ce, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve, yawˇ ve awˬ yaˇ tuˬ teˇ hpaˍ meh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ taˇ te. Oˇ ve awˬ hk'oˆ haꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ cawˬ daꞈ tuˬ te-o. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkiˬ chiˇ pun tuˬ taˇ te ce. K'oˆ kaˇ sheˍ, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve maˇ cawˇ chi ce ehˉ te te tawˆ ve hk'aw oˇ ve hkiˬ chiˇ pun hpehꞈ meh, lehˬ hteˇ k'o leh paˍ tehꞈ hpehꞈ meh. Hk'e pa taw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkiˬ chiˇ pun tuˬ taˇ te, venˇbaˆ hk'aw lo paˍ k'awˇ tuˬ taˇ te, leh k'oˆ leh G'uiˬsha nyi maˍ sheˍ meh. Teˇ chi k'awˇ hk'aw lo lehˬ, so then ce, we must always aim at these things that bring peace and that help strengthen one another. Awˬ hk'oˆ a le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ cawˬ daꞈ tuˬ biˇ chiˇ daꞈ ve ce. Awˬ g'aˇ cawˬ daꞈ tuˬ g'awˇ daꞈ caˉ daꞈ leh biˇ chiˇ daꞈ leh iˍ laˇ ma tuˬ te leh k'oˆ gaˇ ve meh. Teˇ chi shehˍ awˬ hk'aw lo g'awˬ hkiˬ chiˇ pun leh paˍ k'awˇ tuˬ taˇ te ce. Teˇ chi k'awˇ leh awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a biˇ chiˇ daꞈ leh iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ te. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ka te yeˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a pehˍ va bon yehˬ cawˇ leh ha lehˬ ha k'a laˇ tuˬ a nyi bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ te cawˇ hk'aw meh leh k'oˆ leh, oˇ maˬ chehˇ meh liꞈ hpu a nyi maˍ sheˍ. Chi tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Nawˬ maˬ le, nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Ngaˬ maˬ le, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Hk'e hpehꞈ ve meh. Hk'e pa taw leh, yonˍ leh na g'a ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ bon g'a jaˇ meh. Lehˬ, na laˬ leh a yiˇ maˇ yuˬ leh maˇ te teˇ hpaˍ ve shu awˬ pon hkiˬ chiˇ pun tuˬ, shu paˍ k'awˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve sheˍ meh. Oˇ hk'e te ve, G'uiˬsha le nawˬ haꞈ condemn te hpehꞈ sheˍ. Hk'e k'oˆ sheˍ meh. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ haꞈ condemn maˇ g'a te tuˬ a nyi shaˍ tiꞈ caꞈ cawˇ lawˬ leh, bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ ha pehˇ nuˇ nehˇ sheˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ biˇ chiˇ daꞈ ga daꞈ, hk'e te cawˇ sheˍ, bon yaˇ shiˍ yaˇ leh k'oˆ leh G'uiˬsha hk'e k'oˆ sheˍ maˍ sheˍ meh. Okay, yaˇ nyi awˬ yanˇ chi hk'e taw a leh yuˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh awˬ lawn ve a nyi laiˉ kiˇ laiˉ yanˇ cawˬ sheˍ pa taw leh chi hk'e taw liˇ daꞈ jaˇ chehˇ sheˍ meh. Lehˬ teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon naˇ ve lehˬ chi nyi hkawˇ teˇ hkawˇ a pon sheˍ leh awˬ suhˉ teˇ hkawˇ le dawˇ sha leh chi hk'e sha te kaꞈ ve tuˬ lehˬ, mvuhˇ shawˍ a miˬ teˇ shawˍ lo laˬ ngaˬ nyi ma hk'aw hk'e dawˇ yaw. Chi teˇ shiˉ lehˬ, Thanksgiving awˬ lawn maˍ tuˬ leh dawˇ leh research te leh Thanksgiving maˍ tuˬ awˬ lawn hk'e g'awˇ gu sheˍ. Hk'e le hk'e dawˇ mehˉ lawˬ. Mehˉ sheˍ leh dawˇ leh teˇ pawˆ ngaˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ dawˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ hk'aˇ k'awꞈ ca yaˇ-oˬ leh pa taw leh teˇ pawˆ pawˆ e laiˬ pawˆ liˇ ngaˬ hpehꞈ cawˬ leh kanˉ te sheˍ calendar hk'aw bon hk'e a, yaˇ nyi kanˉ te choˬ leh dawˇ leh hk'aˬ hk'e g'awˇ heˆ yoˬ, cuˇ lo hpawˇ teˇ lo gaˬ sheˍ maˇ heˆ lawˬ. Lehˬ a hpawˇ meh maˇ gaˬ hk'e te k'awꞈ k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ cawˬ meh. Lehˬ awˬ lawn ve a nyi ve kanˉ te ve hk'aw maˇ ngawˬ ve teˇ pawˆ pawˆ ca dawˇ sheˍ leh hpiˇ lawˬ leh k'oˆ gaˇ ve k'o, yaˇ chi awˬ nyi chi yaˇ leh dawˇ leh hk'e dawˇ laˬ hk'e le maˇ heˆ lawˬ k'oˆ leh, teˇ k'oˆ gaˇ yaˇ leh teˇ g'aˇ le leh G'uiˬsha bon naˇ ve chehˇ sha miˬ sha ve lehˬ, chi nyi hkawˇ pawehˇ sheˍ leh pa ha yaw leh a leh a kaꞈ hpehꞈ kaꞈ ve tuˬ leh na chi k'awˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ g'a ve tuˬ G'uiˬsha bon naˇ ve leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh a meh bon lawˬ sha. Ha pehˇ kaˇ pehˇ jaˇ sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ. Yaꞈ shawˍ ngaˬ hui liꞈ hpu nehˬ g'aw leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ceh maˇ yaˇ. Ngaˬ hui g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ na g'a leh a shaꞈ teꞈ sheˍ maˇ daꞈ maˇ na sheˍ. Awˬ ceuˬ ngaˬ lehˬ 2020 hk'aw lo chiˇ baˬ laˬ g'a tuˬ nawˬ hui peꞈ shehˍ ka leh ga sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ leh ca leh a shaꞈ teꞈ kiˇ ca kiˇ la kiˇ te htaˇ lo, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ hk'a peu-eˬ htaˇ lo dawˇ a gaˇ kiˇ sheˍ hpehꞈ bawˬ sheˍ mawˇ gaˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ sheˍ-oˬ. Amen. Amen. Hey, thank you, man. Thank you, guys. Testing, testing. Teˇ ceuˬ maˍ dawˇ law leh maˍ k'oˆ law leh, oˇ ve decoration te tuˬ next Saturday 1 o'clock gaˬ-e. Suhˍ oˇ ve ciˉ shiˍ hawˉ shiˍ teˇ hpaˍ yuˬ ve a bon yehˬ hk'aw, hk'e te te g'a heˆ teˇ hpaˍ ve chehˇ laˬ leh miˇ teˇ hpaˍ ve ciˉ shiˍ hawˉ shiˍ teˇ hpaˍ gaˬ g'awˇ taˍ laˇ. te maˇ g'a heh teˇ hpaˍ te chaw mehˉ haw leh yuˇ pun laˬ haˉ la leh ngaˬ heh te lawˬ. Hk'e te ve naˉ oˬ ve backdrop VP sheˍ a. Hk'e te nyi heh a pawˆ laˬ awˬ ceh cawˬ ve yiˇ yuˬ ve a. Hk'e te backyard chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ a pi teˇ hpaˍ ve backyard lo hk'a laˬ e cawˬ leh, nyi heh a htoꞈ cawˬ yiˇ yuˬ ve a miˇ hk'aˇ hk'a laˬ sheˍ leh, hk'e te ve suhˉ ceh nehˉ heh te heˆ oˬ ve ngawˬ leh a to leh ve aˉ hpeꞈ ceh heh te yiˇ yuˬ ve a, choˬ hpawˇ oˬ hpawˇ tehꞈ tuˬ ve ca hk'aiˉ ceh ca hk'aiˉ ta leh, naˬ ve teˇ hpaˍ yiˇ yuˬ ve a hk'oˆ hk'e te k'oˆ e, choˬ lo mehˆ g'uˇ suhˍ choˬ hpawˇ oˬ hpawˇ g'a taˍ sheˍ yaˇ leh, hk'e te hpuˉ kuˬ hk'aw ke tuˬ ve mehˆ hk'aˬ nyi hpuˉ kuˬ oˬ ve hawˉ tcuh leh yuˬ ve a hk'oˆ te leh k'oˆ a mawˬ chi ve hk'a pehꞈ awˬ suhˉ a nyi heh chi ve awˬ suhˉ te laˬ ve pa taw a mawˬ chaˇ ve law leh, hk'e te sheˍ te ve hpaˍ yaˇ hpuˉ kuˬ hk'aˬ nyi htiˇ ve a, hk'e te ve ngaˬ heh yiˇ ve cuˇ caˇ leh te chehˇ sheˍ yaˇ leh, a meh a chiˇ hpu kuˉ shehˍ hk'a shuˍ shuˍ a, decoration te sheˍ yiˇ leh, luˬ jaˇ chehˇ sheˍ yaˇ leh, ga teˇ g'aˇ paˍ ve, ga te laˇ leh, ngaˬ a meh bvuhꞈ temporary hk'e ngaˬ ga shehˍ hpaˇ hk'e, ga shehˍ hpaˇ hk'e taw leh hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, next year ga ve hk'aˬ nyi caˉ kaꞈ leh ve a yiˇ yuˬ heˆ teˇ g'aˇ, ngaˬ liˇ tuˬ yaˇ leh, ngaˬ bon lawˬ leh liˇ tuˬ yaˇ leh, hk'aˬ nyi teˇ g'aˇ heˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ leh, a mawˬ next Saturday mvuhˇ g'a ve choˬ lo yuˬ ve a leh, maˇ cawˬ heˆ teˇ hpaˍ mehˆ backyard lo maˇ cawˬ heˆ teˇ hpaˍ ve, naˬ lo Fresno lo yiˇ cawˬ haw leh, a hpuˇ shiˍ ceˇ, a miˇ shiˍ ceˇ leh cawˬ haw leh, oˇ hk'e te leh k'oˆ e, chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kanˉ te caˇ chehˇ pa taw, backyard yiˇ hk'aˬ ma taˇ leh, ngaˬ yuˬ yaˇ hk'e yiˇ hkawehˇ cawˬ yiˇ chi hk'e yuˬ yaˇ law ca hk'aˇ taˍ cawˬ haw oˇ kaꞈ maˇ cawˬ yiˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ. Oh, sorry, sorry. Ngaˬ heh ve a miˇ a liˇ hkawˇ kaꞈ hkawˇ yehˇ kaꞈ heˆ teˇ hpaˍ orange leh k'oˆ laˇ, this color right here, orange. Hk'e yiˇ oˬ ve it could be light orange or dark orange. Oˬ ve ngaˬ heh teˇ hpaˍ liˇ hkawˇ kaꞈ chi teˇ hpaˍ awˬ naˉ hk'e k'oˆ laˇ, hk'e yiˇ nyi heh yiˇ teˇ hpaˍ yiˇ cawˇ ve, viˇ ve yiˇ g'a haw, maˇ cawˬ yiˇ stress taˇ te mehˍ. Ngaˬ biˇ kiˬ maˇ cawˬ leh dawˇ maˇ la taˇ te awˇ maˇ g'a leh laˬ mehˍ. Hk'e g'a beuꞈ jaˇ. Next Sunday ve mvuhˇ sha jaˇ shuˍ htaꞈ mehˍ leh, yaꞈ chi nehˉ liˇ k'oˆ e hk'a shuˍ hk'a piˇ awˬ suhˍ hpehꞈ pa taw ngaˬ ve nyi ma hk'aw a moˍ maˇ daꞈ hpehꞈ ve naˍ leh dawˇ duˬ e yoˬ. Hk'e ve nyi hehˉ ngaˬ k'oˆ gaˇ yaꞈ shawˍ yuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ yaˇ hkawˇ sheˍ, hpaˍ yaˇ nyi mvuhˇ hkawˇ leh a chi nehˉ liˇ k'oˆ e te, a ciˉ cawˬ ve tuˉ k'o hk'aw hk'e hawˉ tcuh leh chi ve, a ciˉ hk'e maˇ k'oˆ chi ceh ma ve a nyi g'a siˉ law. Bon yehˬ ve hpaˍ yaˇ ve htawˇ mehˆ 10 by 24 ve teˇ ceuˬ taˍ la. OK, hpaˍ yaˇ te law.